Yr app nesaf sydd â fi wedyn yw Babi Bach Cymreig. Swn o'n app, lyflu. A mae hwn yn app gwych os oes da chi babi bach, toddlers bach, fel Toby bach nawr wrth i'n dysgu siarad ag ati ag eisiau dysgu geirfa newydd. Yn syml iawn, mae yna luniau yn cyd-fynd efo'r geiriau fel y ffenest, y gwely, ffôn ag ati. A mae yna 3 opsiynau, mae yna opsiynau gemau dwi'n meddwl, opsiynau pethau bob dydd a ffrwythau a hefyd bwyd. Felly dwi'n meddwl bod yna bach gwych. App syml iawn, ond yn rhwydd i'w ddefnyddio. Siwr allwch chi roed i'r plant a jyst gadael nhw fynd. Syml yw'r gyfrinach. Ie, maen nhw'n gallu dysgu rhywbeth i ddeg. Mae'n ofn o plant chwarae'r gemau yma, bod nhw'n dysgu llawer. Yn union, addysgiadol iawn, ti'n iawn. Un arall yn sydyn. Ac yr un ola yw Scoop. Hwn yn app sydd wedi cael ei lawnsio heno yn Arbereiron am hanner awr wedi wech oedd yn cael ei lawnsio, felly yn gynharach heno. Wedi cael ei greu gan gwmni o Mae Cardydd. App yw ei ysgolion ac athrawon ac i rhieni wedyn. Yn lle bod yr athrawon yn gyffod anfon llythyron allan i'r rhieni i gyd yn gweud am noson rhieni, cyngerdd, trip ysgol ag ati. Maen nhw'n anfon drwy'r app yma, felly rhywbeth o system i anfon negeseuon i rhieni. Eto yn gweithio'n syml iawn. A mae'n anhygol yr holl. Mae bob ysgol yng Nghymru ar hwn wedi mynd trwyddo efo crib fan yn gynharach. Ac bron a bod yn bob ardal o'ch chi'n gweld yr holl restr ysgolion. Hyd yn oed ysgolion yn ardal Tregaron, maen nhw wedi wylio nhw a di roed yn yr app. Gwych. Maen nhw i gyd na. Grêt, diolch yn fawr i ti am y